Nō te rā nei i rihaina ai te tāhuhu rangapū o Whakaata Māori a Paora Maxwell. Nō tērā wiki i rere ai ngā kōhimuhimu mō te wairua mauāhara kua tipu ake i waenganui i te poari me Maxwell. Nō reira, me whakawhiti atu tātou i āianei ki a Ripeka Timutimu kia mārama ai tātou ki ngā kōrero o te wā mō tēnei take. Ripeka. Scotty, e 3 tau a Maxwell e hautu ana i te waka o Whakaata Māori, ā, e āhua ohorere ana tēnei whakatau. Ā, ko te pātai e ngahoro mai ana i ngā ngutu o te marea, he aha i heke a ia i tōna tūranga? E 3 tau noa iho te roa a Paora Maxwell e noho hei kaiurungi o te waka, nā kei te heke iho i taua tūranga. Circumstances in my life have changed, personal family circumstances, and that's the major reason. Kei te whakahē a Maxwell e raru ana ia me te poari o Whakaata Māori. In the end, the buck stops with the board, so there are lots of important decisions that the board makes that management may not even be in agreement with. Kei te whakamana ta rangatira e haere ngā kei te awhi, kei te ari, kei te manaaki, ta pāpā a Paora, kei te māuiuitanga nunui, e haere ngā te karanga mō ngā iwi ki Te Arawa. E ai ki te mema poari a John Tamihere, ka huri te ao mō rātou. It cannot be a proxy for the Ministry of Education's role in rolling out te reo Māori. It cannot be a proxy for all our marae peoples wanting 100% reo, because 90% of our people aren't there. What we've got to do is be the conveyor of very good content that fits a wide expectation. Engari mō nāianei ka tū whakahīhī a Maxwell mō āna mahi, nā he wero tāna kia eke noa a Whakaata Māori. Kua rongo a Te Karere hei te wiki e tū mai nei pea ka timata ngā mahi kimi tumu whakarae hou, nā hei te marama o Here-turi-kōkā whakamutua ngā mahi a Maxwell ki reira. Scotty. Tēnā koe Ripeka i ēnā whakamārama. Kia ora rā.